بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀара хьадис сих-сиха хеза-кх вайна, цхьацца болчу наха ширк деш волу стагана бехказло ю олий хьахдеш, далилан даладеш. МуӀаза элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуд динера, ширк динера цо, иза цунна бехказло елира элчано бохуш. СубхьаналлахӀ, иза оцу сахьабичин тӀекхуллуш харцо ю иза. Сахьабичин тӀекхуллуш харцо ю иза, сахьабичин царний вон ойла хилар ду иза. АллахӀ Дала лардойла вай сахьабичо МуӀаза ширк дина бахарх. ТӀаккха МуӀази мах ца хаар ду иза. МуӀаз мила ву хьакъ долуш ца хаар, ца довзар ду иза. МуӀаз мила ву? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматехь хьарам-хьанал дика девзаш верг ву МуӀаз аьлла, хастийна волуш волу МуӀаз ву иза. Иштта кхечу хьадисехьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан шайгара хьаэцалаш аьлла веаннах царна юккъехь хьахвина ву МуӀаз ибн Джабал. МуӀаза хӀокху хьадисехьа вайна билгалдолуш дерг хӀун ду, иза Йемене вохуьйтучу хенахь элчано цуьнга дина къамел ду хӀара. И важа цара далош долу хьадис, МуӀаза сужуд дира, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна бехказло елира бохуш долу хӀума дуй. Иза цхьаъ далахьа, и хьадис Ӏелимнаха гӀийла ду аьлла. И хьадис гӀийла ду, МуӀаза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна волчу хенахьа, Шаме вахана вац боху цара иза. Пайхамар дийна волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаза Йемене вахана ву. Шаме иза вахана вац боху. Делахьа, и хьадис, и бух болуш вай лаьрчи а, цуьнан маьӀна ширккай, куфрал бохуш долу маьӀнан аьттехьа а дац цигахь дерг. ТӀаккха цу кепара волу МуӀаза ойла ейша шаьш хӀокху хьадисехьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فليكن أول ما تدعوهم إلى أن يوحد الله تعالى». Хьадис, дех хьадис ду-кх иза. «يا معاذ، إنك تقدم على قوم من أهل الكتاب», аьлла-кх цо. ХӀай МуӀаз, хьо ахӀлул-китаб болчу нахана тӀевоьдуш ву хьуна. Дуьххьара ахь цаьрга кхайкхош дерг хиллехьа АллахӀ цхьаъ вар. Аша ойла йой тӀаккха, ширк дан, ширк дуй ца хууш волу МуӀаза ахӀлул-китабана тавхьид кхайкхо муха вохуьйтур вара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ахӀлул-китаб бу аьлла, элчано цуьнга билгал хӀунда дина? До цхьа цӀарна Ӏибадат деш я цхьа баш-баш цхьа АллахӀ вац бохуш болчу нахалла чӀогӀох и сема хила везий хоуьйтуш, хӀунда аьлча ахӀлул-китаб болчу нахана юккъахь церан шайн Ӏилма девзаш нах хир болу дела, церан шубухӀаташ хир йолу дела, элчано кечвеш ву иза, хьо тӀегӀуш болу нах а цхьа мух-муха а нах бац хьуна аьлла. Цундела хьо цига вахча, АллахӀ цхьаъ варе кхайкхалахь уьш. Иштта хила волуш волу МуӀаза пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуд дина, ширк динера цо, цунна пайхамар бехказло еллера бохуш долу къамел, иза цхьа а кепара догӀуш къамел дац иза. И хьадис вай юха а тӀаккха, и хьадис вай лаьрчи дика ду аша ма-боххара, иза достоверно хилойту вай. МуӀаз Шаме вахана хьавеанчу хенахьа, цо элчанна сужуд дира, элчано: «ما هذا يا معاذ, хӀара хӀун ду ахь лелош дерг, МуӀаз?» аьлла. Иштта оцу Шамехь болу элой, паччахьаш, церан гӀуллакх деш болчара, церан гондахьа болчара, царна иштта и лерам беш, и хаставеш, иштта цунна сужуд деш, цунна маршалла хоттуш, цунна и вазвеш, и хӀума деш гира тхуна, хьо тӀех хьакъ ву аьлла хеттера шена, аьлла цо. ТӀаккха и хьадис лаьрчи а, МуӀаз цигахь дина сужуд Ӏибадат дара, дацара. МуӀаз дина долу сужуд дан Ӏибадат дацара, и Ӏибадат ду бахахьа сужуд дан цо, и цунна далил хила деза. Цо дина долу сужуд дан, Ӏелимнаха хьаха до иза, маршалла хаттарна, приветствие юй, приветствие ша сужуд хилла. И сужуд дан вай шариӀат тӀедаллалца кхидӀа долу шариӀаташкахь мегаш хилла иза. Масалан, Юнус аьлча Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан дай-наний Якъуб уьш хьабаьхкинчу хенахь Мисре, цо уьш шен оцу Ӏарш тӀе, шен метте, шен паччахье метта цо уьш вахьа ховшабинчу хенахь, юха цул тӀаьхьа «وخروا له سجدا» аьлла ду-кх АллахӀ Дала, Юсуфина сужуд деш вахьа ийгира уьш аьлла. Юсуфина сужуд деш вахьа ийгира уьш, цуьнан дай-нанай а, цуьнан вежарий. ТӀаккха и хӀун сужуд дара цо динарг? Сужуду тахьийя дара иза. Маршалла хоттуш, маршалла хаттаран, лерам баран сужуд дара иза. Вай сужуду Ӏибада а ду, сужуду тахьийя а ду. Вайл хьалхара умматашкахьа сужуду тахьийя, маршалла хаттаран сужуд мегаш хилла ду. АллахӀ Дала: «وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا». АллахӀа ша омру динчу хенахь малайкашка сужуд де Адаман аьлла. ХӀун сужуд? Маршалла хаттаран сужуд. СубхьаналлахӀ, сужуд дан, Ӏибадат де аьлла АллахӀ Дала Адаме. Я Юсуфин, цуьнан дас-нана, цуьнан вежарш дина долниг Ӏибадат дара? Дацара. Маршалла хаттаран сужуд дара. И основа, вай правила муха ю? Вайл хьалха дӀабахана болчу нехан шариӀатта, иза вайн шариӀат ду, и мегаш дац аьлла далил деана мел доца, иза бух бу вай. ТӀаккха хӀинца вай хаттар хӀоттайча, МуӀаз, радияллаху Ӏанху, вай хӀара дуьйцуш дерг хӀунда дуьйцуш ду, и хьадис достоверно лара а лаьрра дуьйцуш ду вай. Иза-м достоверно дац далил лаца, иза-м даже хилла хилчи а. И достоверно хиларна тӀе а доьгӀна, и дийцичи а, тӀаккха МуӀаз динарг хӀун дара? Основа МуӀазина хууш дерг хӀун ду? И маршалла хаттаран сужуд дан цара деш хиллий, Шамехь цунна гина цара и деш. ТӀаккха вай шариӀатехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и маршалла хаттаран сужуд дан мегаш дац аьлла, цул хьалха нахӀи дина дац и хӀума. ТӀаккха МуӀаз динарг оцу хьадеана болу бух буй, основа юй, цу тӀе а тевжина, вайл хьалха дӀадаханчеран шариӀат вайн шариӀат ду аьлла дерг, и меттехь дина цо иза. И дича и меттехь элчано, Ӏалайхиссалату, нахӀи дина цунна, и меттехьа хӀокху умматехь билгал хилла, сужуд дан Ӏибадатана я маршалла хаттаран сужуд дан АллахӀана бен дан мегаш доций. И меттехь нахӀи а дина сецна ду иза. Элчано цул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанна сужуд де аьлла ша омру деш хилча, АллахӀ воцчунна, зудчуьнга шен майрачунна сужуд де аьлла омру дийр дара ша. Ӏибадат де аьлла эрца аьлла цо. Ӏибадат де аьлла омру дийр дара ша. Сужуд де аьлла. И сужуду тахьийя мегаш далахьара хӀокху умматехьа, оцу зудчуьнга шен майрачунна де эр дара ша иза бохург ду иза. Цундела тӀаккха и тайпа долу хӀуманаш хьажа веза Ӏелимнаха, ахьлу сунна вал жамаӀа болу Ӏелимнаха хӀун олу, цу хьокъехь хӀун ду хьажа. Тахана къаьсттина тӀаьхьара заманахь мурджиича шайн луъ-луъчу агӀора и доводаш ю бохуша, разборах, и хьадисаш толковать деш, хьа а даладеш, и хӀуманаш леладо. Цундела хӀокхахь билгалдаккха лиънарг и дара, валлаху аӀлам.